Phai di khe taoh le chung Isor ni kautma wo chung ha na, chini kauma chung lamo chung mai ou, Luk bsung 22 ni, tang 11 ni bukchok 20. Aro chung kauma chung lalai ou bodei khe, tuikhuhnai bagra keha Dayud ni doli yo achaiphai ha, ba Dayud ni para wo achaiphai ha. Bo se chini kauma lamo, Luk bsung 22 ni, tang 11 ni bukchok 20, B ong ha na. Tini bo kautma no chouh khe ang saima bai khe se, tini Luk bsung 22 ni tang 8 ni ching yo tang 11. Aro joto suh semo kautma no tui se, chung salaima chung khe na. Aro pore mi sing khe chung mai ou bo le bera mluhnai rao no angel, sorgo ni angel rao Jisu Khristo achaimo kautoing no tuiphaimo ni kautma se. Luk bsung 22 ni tang 8 ni ching yo tang 11 aro pore khe chung mai ou. Aro no chung seven point, kesni bthaima no tui chung salaima chung khe na. Are mi nang no ang kabo, sa jrom sing ye khnama. Mami, Isor ni kauthai chung sinai nangmo bari bthaima ni panda wo. Tang 8 ni ching yo chung pore tang 11 wo chung kesni point no tui ye chung salaima chung khe na. Skang the chung sasro kautang no chung poregra na, Luk bsung 22 ni tang 8 ni ching yo tang 10 jora chung poregra na. Arphuh wo abo moyol wo bera mruhnai rao hor wo brao ni bera mruh dei mruh dei tongpai ou. Arphuh wo Chubagra ni angel nuh yagphai ye, Chubagra ni choungmo brao ni thing kara khau thanngphai ha, akhe brao krima chá ha. Akhe kchuha ni angel brao no sa ha, Ta kri di. Nai di, joto brouh ni bandra wo bari kha ka ye tong yag naima khupor kaham nrao ni thing yo tuibi mi sei. Bo chung poremo ni deing yo, chung no mchimai nai so srabo kta khe ri ni thou. Boro chung mai ha, srai khe por khe chung mai ou, bera mruhnai rao, bera mruhpai tong se, hor wo pho bera mruhpai ma tong se. Bera mruhnai rao. Bodei khe bera mruhpai tong pho, brao ni thing yo se askasa, Kchusoyang Isor ni chumari ba angel rao phaikhlai ye, choungkhau ye kara thanngmo no nuh ye, bera mruhnai rao bari kri yag ha, are chung mai ou na. The mang ro samchumo ma le, ro kehama point ang samchumo ma le, kesni bsing yo kehama point chung sima le, bo bera mruhnai no chung are khe uaingsouh ri khe na. Arphuh ni saoh wo bera mruh ye chá tongnai rao hing sing khe ksu thaoh rao sisa de, kchem thaoh rao, gorib thaoh rao, kangal thaoh rao se. Abo dei khe se Jihudi rao ni, brao ni tuimungma, brao ni achar niyom pho se bera mruh chánai rao hing sing khe being tola wo ma tongnai rao se. Jerusalem korainouh rao pho brao le ma hah ya, asuh jora wo ksu khe nehmungma se. Bera mruh chánai rao thing le. Bera mruh chánai rao no le bodei khe se ksu khe neh ong na khe. Bo se ro chung khe uaingsouh nai khe na, tuikhouhnai bagra Jisu Khristo achaimo ni kautoing poila riphaihmo le sbo no hing sing khe, bo ksu kchem khe tongnai rao, gorib ong tongnai rao, kangal ong tongnai rao thing se, joto ni baoh panda tuikhouhnai bagra, khupor kaham kautoing le, brao thing se angel rao phai ye ma toing phai mi. Are mi ro thema ang samchumo le tma hing sing khe, Kchusoyang Isor le chung joto no bahala khe se nai ou. Kchusoyang Isor ni mkoih yo le. Brouh ni mkoih yo le, Jihudi rao ni mkoih yo pho ro chung nai mi sing khe, brao le abo bera mruhnai no le tola khe se nai ou. Brao ni achouh khongthru wo pho achouh ri ya. Bera mruh chánai rao panda wo alada wang se, panda soba phinang pho, kailai bade phoihlai pho. Brao achouhmo blah wo achouh ri ya. Brao ni bo panda wo, ksumo panda wo, kchemo panda wo, goribmo panda wo, bodei khe se brao no le juda khe se khe ou. Bo se Isor ni mkoih yo chung nai mi sing khe ro chung srai khe nuh ou, chung brouh mnusu joto le Kchusoyang Isor ni mkoih yo le bahala se. Sbo chánai, sbo gorib, sbo kangal, sbo doni, Kchusoyang Isor ni mkoih yo le kroi. Are mi ro chung sima, Kchusoyang Isor chung joto no se bahala khe ham yag ou, maya ong ou, uaingsouh ou. Chung joto no se bung le bahala khe tuikhouh ni mchu ou. Abo no chung are khe uaingsouh na, chung Bru jati rao phar khe chung brouh ni bsing yo chung chai ye nai mi sing khe, bari ksu rao se. Jati chaya rao sle khe nai chung pho. Being jati bai khe ta se nai mi sing khe, gorib jati sle. Arpho chung no Kchusoyang Isor nuh kroi ya. Chung no nuh kroi ya, chung no ham yag ou. Abo no chung tre kathing thai Bible kautang pore khe chung mai ou, bo Sadhu Pol pho no sa ou. Roma bsung 12 ni tang 11, aro pore khe chung mai ou. Isor le brouh sa ya, are ou. Kchusoyang Isor le brouh sa ya. Bahala khe nainaiha Kchusoyang Isor se. Beram ruh chánai rao no se bung le poila priority ri ye Jisu Khristo achaimo ni kautma kaham, khupor kaham rao no toingphai ou. Are mi ro chung khe uaingsouhma le kma, ang chaya ongphi tongnang pho, ang gorib ongphi tongnang pho, ang papi brouh ongphi tongnang pho, Kchusoyang Isor no ala sa ye, saing sa ye, bini thing chung kose ye phai mi sing khe, Kchusoyang Isor le taoh pho lasa ou. Taoh pho lasa ou. Aini pap rao se somkhau ye, chao ye, mi ye, sumui bakhau ye tongphi pho, chung se kha pherao phai khe, Kchusoyang Isor le yak phlao ye lasa naima Kchusoyang Isor se. Bo le brouh sa ya, brouh ba se ya. Chung no le bahala khe se nai ou. Are mi thema ro chung simo le Kchusoyang Isor le bahala khe chung no nainaiha Isor se. Bo khe chánaiha, bo khe chaya. Are hing ye nai ya, bo no chung uaingsouhma. Thainima ro samchumo le tma sing khe, ro chung pore khe mai ha. Thainima point le, beram ruhnai rao bari kri yag ye thanng ou ne. Angel, sorgo ni angel rao phaikhlai brao no khupor kaham, kautma kaham tuiphai ni ye, brao ni chumari bsaoh bai khe brao phaikhlai kara khau ye thanng phuh wo, beram ruh chánai rao brao bang thanng la sing khe, brao chung pore khe mai ha, brao batha kri la ha ri ou. Bodei khe brao kri phuh wo, kchuha ni angel rao beram ruhnai no samo le, ta kri di, are ou. Ta kri di, are ou. Thainima ro chung siatma le bo chini Christmas ni main topic le chung uaingsouhma, bo Christmas song wo chung siatma le tma sing khe, ta kri di, are ou. Ta kri di. Bo ta kri di hingmo le bo beram ruh chánai rao no ma chouh samo hing ya. Chung tre nai mi sing khe mai ou bo ta kri di hingmo le Zakharia no pho sa ou. Zakharia khe banchi banchouh se se de. Banchi banchouh. Kchuha ni angel bai khe brao no pho bsa mai no panda kautoi hoihphai phuh wo, baptisma rinaiha John ni mpha se se Zakharia khe. Jisu le skang achainaiha. Bo no pho bo kautma no saphai ou, chung Bible pore khe chung mai ou, Luk bsung sama ni tang 13ma aro pore khe mai ou, ta kri di, are ou. Tma hing khe, nung chreh samo le yachaoh yag ha. Nung chreh samo le, nung uaingsouhma saing tongmo le, nung prayer khe tongmo le yachaoh yag ha. Nung banchi banchouh bsa mai ya ye tongphi pho, nung saing samo rao le yachaoh yag ha, ta kri di. Ta kri di ma kautma rao souhphai ou. Abo thaohphi ya chung tre pore khe mai ou, Luk bsung sama ni tang 30 aro pore pho no chung mai ou. Mari ni thing yo, Jisu Khristo achaimo ni panda kautoi bithi souhphai phuh pho, bung pho kri yag thanngma chung Bible pore khe mai ou se de. Angba broi kthar sihkhla, brekhe ang Jisu Khristo no houh tuiphi mai ni. Are ye bung pho angel no sa ou. Arphuh angel bai bung no pho bo kautma no sa ou. Ta kri di ma kauthai souhphai phi ou. Mari, ta kri di, tma hing khe, nung no le Isor bai uaingsouh yag mi se. Ta kri di ma souhphai ou. Abo thaohphi ya chung tre nai phi khe maiphi ou, ta kri di hingmo kautma le Joseph, Mari ni bsai Joseph, bung pho kri yag ye thanngmo ma chung Bible pore khe mai ou. Bung lalaima, sunglai paihmo ma, zai ongpai tongmo ma, Mari no lama panda wo, bung zai khe sunglai paihmo bsing yo, Mari khana bsa houh tui ye thanng kha sing khe, bung pho no hih khe lama kri yag ye thanng ou. Mami sing khe Jihudi ni achar wo brao ni tuimungma wo le, abo Mari le, brao sunglai paih mi sing khe yakgu wo borsa borsi ni ma naising ou. Abo naisingmo ni bthaima le tma hing sing khe Mari ba, abo broima ba, abo hayouh ba kthar de kthar ya de nai msi se de. Brao ni culture se, Jihudi ni culture. Abo dei khe borsa kar ye naising tongmo bsing wo se Mari le bsa houh tui ye thanng ha, Phola Kthar bai khe, Jisu Khristo achai nai panda wo. Abo no bung pho uaingsouh ye bung khe Joseph khe choung mi tre rao bai se deralai thanng khna. Choungmo choungthai phi ba se de. Are ye bung pho Mari no hih khe lama bung pho kri yag ye thanng ou. Arphuh wo angel bai khe imang deing yo kautoi souhphaimo le bo no, Dayud ni bsala Joseph, nung Mari no nihih khe ye la ni ta kri di. Are mi yo samchumo le tma hing sing khe, bo Christmas somoi yo chung uaingsouhmo le ta kri di hingmo kautma, kautoi se. Chung Bible pore sing khe betha mai ou. Bo ta kri di hingmo no kautma wo ang samchumo le chini phola ni jila khau bai khe nai hing ye ang samchu ou. Ta kri di. Bo purthimbi yo ang thoipai pho, aini phola le kri ye tongma kroi kha. Tma mi sing khe Jisu Khristo no ang khathoimo ni deing yo, ang yachaoh lamo ni deing yo, aini tongthai le bang thoipaimo ni yakgu aini phola ni tongthai le Jisu Khristo bai pal sorgo groinangmo se khakchang khusi khe tongma yakmar chung no thuh ha, ta kri di. Are mi chung are khe uaingsouh nai gana. Chung le kri ye koli ye tongma chini thing le kroi kha. Kha bahcha ye kha ka tongma se. Abo no Sadhu Pol chung Bible pore khe chung bangma mai ou, bo le thoi se thoi mchu ou. Thoipaimo ni yakgu bini hamari hammo ma, khakchang sing tongbrom nangmaima no naihoih ye se bung le thoi se thoi mchu ou. Are mi chung khathoinai rao chung uaingsouhma kenoima point le phai di, chung le kri ye tongma kroi kha. Tai se yaphang chung sangsar ni tong phuh le thoipaimo ni yakgu ang tma ong nai hala aini thing yo question mark ktorther tong ou. Aini phola ba bro souhphi nai hala, noroko de souh nai ha, sorgo de souh nai ha, hingmo ma krimo ma ang sangsar yo tong phuh le tong ou. Bo se taoh Jisu Khristo no yachaoh lapaimo ni ching le, bo kautma se souhphai ha, Mari no sa ou ta kri di, Zakharia no sa ou ta kri di, beram ruh chánai rao pho sa ou ta kri si di taoh le nrao le. Nrao le kri yagma kroi kha. Tma mi sing khe nrao le Jisu Khristo no khathoimo ni, nrao ni phola le jonom thangmo ma se nrao le mai ha. Tele kri ye tongma kroi kha. Are mi chung uaingsouhma bo Christmas ha bo chung uaingsouhma le tma sing khe, phai di chung kri yagma kroi kha. Bible pore khe chung mai ou, Mathai bsung sungchima ni tangkhol phehchai aro pore khe Jisu Khristo srai khe sa ou, Bahai mthoi no mthoi mai nai no le ta kri di, are sa ou. Bo chini bahai mthoi no mthoi mai nai no le ta kri di, are sa ou. Himba nini bahai bai phola no noroko wo khuisoing mai nai no se kri di, are. Chung sbo no kri nai? Kchusoyang Isor se chung kri le kri thai. Kri nai nang mi sing khe, boro purthimbi yo chung joto se chini thing sahka wo persecution souhphai pho, tong kekto souhphai pho, chung no ma khe mai nai, chini bsaoh no ma chu se mthoi mai nai ne, chini spiritual, chini phola no le mthoi mai ya. Chini phola no mthoi mai le Kchusoyang Isor keha chouh se. Are mi ro chung uaingsouhma le kma, bahai mthoi jila khe pho chung are khe nai mi sing khe, chung kri ye tongma kroi. Bo purthimbi no ang bera ye thanngphi pho, ang thoipaimo ni yakgu aini le khakchang ye tongma, Kchusoyang Isor zai khemo ma tong ou. Are mi chung uaingsouhma le kma, kenoima point le ta kri di, are ou. Chung le kri yagma kroi kha taoh le. Sadhu Pol ni khe se chung pho thoima no khakchang khusi khe yachaoh laimo brouh rao se. Are se, are de khe de. Thoima no chung pho khakchang ye lamaimo brouh rao se. Nang chung burchouh bura kha phuh le ang khaphang wai khe mai souhphi mi. Ang le 70 bosor bade tre drao mchu ya hing sa ou. 70 bosor bade drao mchu ya, mami 70 bosor lai tha sing khe, zaga pho khisti pho nangmai se de. Arphuh le nouhphang bagra rao pho leing thanai se se de. Mui kong ma. Are mi, taoh cheng khaphang uaingsouh ma tong le 70 ma nang lai ye, ang zaga lore mi ya khe Probhu, betha prarthana khe nai are sa na. Tinang phira sti taoh le ko hing ye. Tong sleh phi ya le, khisti khe le, na sa khe le hing ye. Are ye khaphang uaingsouh. Mami sing khe chini le abo thoi ni mchumo ma kma. Probhu bai no panda zaga zai khemo tong ou. Abo se. Thoipai pho ang le sorgo groinamo tongnai se. Khakchang khusi khe. Are mi chung uaingsouhma le kma, thoipai pho ching le asama ktorther, kri yagma kroi kma bthaima, ro chung pore khe chung srai khe ma. Kethamma ro samchumo ma le, ro chung pore khe mai ha, angel rao beram ruhnai no tma sa. Ta kri di hing sapai khe bung sa ou, joto brouh ni bandra wo, are ou. Ta kri di, joto brouh ni bandra wo bari kha khe tongma khupor kaham nrao ni thing yo tuibi mi se. Thema ro samchumo le kethamma point le, Jisu Khristo phaimo le, abo khupor kaham wo kautma kaham le, sbo ni baoh panda wo hing ya sing khe ro pore khe srai khe mai ha. Joto brouh ni bandra wo, are hing ou ne. Joto brouh ni bandra wo bari kha ka ye tongma. Jihudi rao bo panda kha ka ye tongma hing samo kroi. Are de, Jisu Khristo phaimo le Jihudi bo panda chouh, Israel jati panda chouh phai mi hing ye semo ma kroi. Ro chung nai mi sing khe joto brouh ni bo panda wo are ou. All people are ou. Ro purthimbi yo joto brouh ni bo panda wo se Jisu Khristo le chini bo panda tuikhouh ni ye achai ye Kalbari kros wo thoinaiha Jisu Khristo se. Yar mi aro sanchumo le tma sing khe, chung sangsari rao bai khe bodei khe sa ou, zaga zaga wo khna ou. Christian rao no samo chung khna ou. Bo Christian dormo le skam rao ni dormo are hing ou. Tausa siphi na khe bodei khe sanai rao saphi ou. Bo Christian dormo le sai rao ni dormo se are saphi ou. Bo se chung Bible deing yo nai mi sing khe Jisu Khristo phaimo le sai ni pho phai mi ya, skam thing pho phai mi ya ne. Bo se chung mthui yo chung nai mi sing khe Jihudi ni se phai le phai ou. Dayud ni bsala se. Naikhlai ang sa khe Dayud ni achaikhlaimo bungso se. Bo se ro chung nai mi sing khe sudu Dayud ni bungso ni baoh panda wo, Jihudi bungso ni baoh panda wo hing ye soimo kroi ro. Ro chung pore khe mai ha joto brouh ni baoh panda wo are ou. Tre bo no chung hahthu ye chung nai mi sing khe smai kchamo pore pho no chung mai ou. Isaiah 49 verse 6 wo pore pho no chung mai ou. Akhe 42 verse 6 wo pore pho no chung mai ou. Skang chi se Jisu Khristo ni baoh panda sasao ye tongmo ma tong ou. Jisu Khristo le jati jati no kara rinai ong ye phaikhlai mi sei, are jati jati no joto brouh ni baoh panda wo se kara rinaiha ong ye, tuikhouhnaiha ong ye, mthangnaiha ong ye, jonom thangmo rinaiha ong ye Jisu Khristo le phaikhlai mi sei. Skam rao baoh panda ya, sai rao baoh panda ya, sai rao pho abo Jisu Khristo ni tuikhouhmo no yachaoh wo lam se. Skam rao pho same abo dei khe Jisu Khristo tuikhouhmo no yachaoh wo lam se. Joto brouh ni baoh panda wo phaimo no yachaoh wo lam se. Yar mi chung uaingsouh nai khe na, Jisu Khristo le sai rao baoh panda wo phai pho ong ya, Jihudi rao baoh panda wo phai pho ong ya, skam rao baoh panda wo phai pho ong ya, uaingsa rao baoh panda wo phai pho ong ya, himba joto brouh ni baoh panda wo phaimo ma khe ro chung nuh ou. Bo ni kautma no chung ta hahthu nai mi sing khe, Sumion pho sasa ou. Chung abo le bro mai sing khe Luk bsung 2 ni tangkhol 31 bai tangkhol 32 aro pore pho no mai ou. Jisu Khristo le joto jati rao ni thing yo rimo sei, are sa ou. Joto jati rao ni thing yo rimo sei. Gboing jati rao no kara ri ni karanaiha ong ye, are ye Sumion pho no sakhi ri tong ou. Jisu Khristo no bamsa ye apheih yaphaih naiha bo Sumion sei se de. Bung Jisu Khristo no bamsa ye apheih yaphaih phuh wo Jisu Khristo no tei bung kma sa, bo apheih ha le joto jati ni baoh panda sei, are sa mi se. Jihudi jati ni baoh panda ya. Himba joto jati no kara rinaiha ong ye phai mi sei ye Jisu Khristo no apheih yaphaih naiha bo Sumion pho. Bori khe se Phola Kthar kplung ye bung pho sakhi ma ri ou. Jihudi jati ni baoh panda pho ong ya. Himba joto brouh ni baoh panda. Are mi se Jisu Khristo bung sorgo thanng ni pho bung kau kchaihnaima bini sichu rao no tong ou. Bung se Jihudi rao panda chouh phai mi sing khe, thani chini Jihudi para rao panda khupor kaham sa di, are se hing nai se de. Bung se Jihudi bo panda chouh phai mi sing khe, Israel jati rao bo panda Jisu Khristo se phai mi ong tong ha sing khe, thani chini Israel pal rao no khupor kaham sa di, are hing nai. Bo se Jisu Khristo bini sichu rao no kau kchehmo le, thanng di, nrao Mpha, Bsala khe Phola Kthar ni mmung wo joto jati no baptisma ri ye sichu khe di. Joto jati no are hing ou. Purthimbi manang joto jati no se bung kau kchaih nai ou, thanng di nrao. Mpha, Bsala, Phola Kthar ni mmung wo baptisma ri ye sichu khe snam di, are joto jati no are sa ou. Are mi chung uaingsouh le ma le tma, Jisu Khristo le joto brouh mnusu ni bo panda wo tuikhouhnai bagra ong ye achaimo ma ro, angel rao pho sakhi ri tong se. Angel rao pho sakhi ri tong se. Bo no chung srai khe se ma. Kebrima point no chung lai gana. Kebrima point le bari nangthaohmo no chung pore khe mai ha. Bari khaka ye tongnaima khupor kaham nrao ni thing yo tuibi mi sei, are ou. Angel rao bera mloi rao no sa ou. Bari khaka ye tongnaima. Bo khakama le tma sing khe, keha bthaima no kplái ye bahchamo ni bthaima se se de. Aro se khakama le souhphai mi le kere de. Je momo chung ron onglai tongmo ma de, jeba je wo chung donglai tongmo no mchem ye kplái ye bahchamo ni keha khupor kaham se. Bo no khe great joy are ye sai kor bo khe saphi ou. Are mi ro chung uaingsouhma le kma bari khaka ye tongnaima hing ou. Keha bthaima no chung mchem ye kplái ye bahchamo ni bari khaka ye tongma kautma kaham. Tma phi abo kautma kaham le? Question mark souhphai ha ne. Tma no chung mchem khe, tma no chung mchem ye bari khakama chini thing souhphai phi ha la? Hing ya sing khe chung bo ni answer le chung Roman bsung 1 ni tang 16 aro pore khe chung srai khe mai ou. Pore laigra na. Tma hing khe, abo kautma kaham ni khe le ang le lachi ya. Jisu khathoinai rao ni baoh ye le abo kautma kaham le mthangnaima Isor ni phaing se. Skangther khe Jihudi rao ni baoh ye, abo ni khe gboing jati rao ni baoh ye. Ro por khe srai khe mi abo kautma kaham ni baoh ye ang le lachi ya, are Sadhu Pol sa ou. Khe abo kautma kaham bo panda bung lachi ya ong ye tongmo le tma phi ha sing khe, Jisu khathoinai rao ni baoh ye le abo kautma kaham le mthangnaima Isor ni phaing se, are mthangnaima se. Abo kautma kaham le kma phi ha sing khe mthangnaima, kma no mchem mi sing khe thoi yagnaima no mchem se. Are de khe ne, mthangnaima kautma kaham se bo angel rao bera mruh no saphaimo kautma le. Kma no mchem mi ha sing khe abo thoi yagnaima. Ma mi sing khe chung Bible pore khe mai ou ne, pap ni mthaima le tma phi, thoi yagnaima se ne. Pap ni penalty le tma phi, thoi yagnaima se. Abo kthoi no mchem mi wo mthaima panda no bari kha khe tongma kautma kaham se, are sa ou. Mthangnaima kautma kaham se, are mi se chung kha khe tongma jora so no taoh wo chung uaingsouh naima. Abo kthoi no mchem nai rao se chung le. Jisu Khristo no khathoimo ni deing yo abo kthoi, chung thoipaimo ni yakgu wo sorgo wo souh ya bai khe norok wo souh ye tongma. Thoimo uainima, are ong abo khe. Bo chung bsaoh bai mthoi chung waiha le thoi nai. Bura kha le thoi nai ha, bo ni thoi nai ha chung samai ya. Waiha le chung thoi nai, abo thoimo waiha ma are ou. Thoimo uainima le tma phi ha sing khe hor masasu hor kundul, abo norok wo kláisimo no thoimo uainima. Abo thoimo uainima wo chung no mchem ye kplái khe bahchamo kautma kaham se. Abo kautma kaham no se bo angel rao le bera mruh no sakhouh tongphai mi se. Abo no bari kha kha ye tongma kautma kaham nrao ni thing yo tuibi mi se, are hing ou. Mami, chung le abo kthoi no mchem ye kplái khe bahchanai rao se. Abo no great joy, are hing ou. Betha tongthoi ye tongma, kha kha ye tongma jora se. Abo kautma kaham se. Are mi chung uaingsouhma le tma, chung le kha ka ye tongma jora so no souhphai ha. Brouh mnusu rao ni bo panda bari kha ka ye, kha bahcha ye tongthoi ye tongma kautma kaham nrao ni thing yo ang tuibi mi se, are ye angel rao bera mruh no saphai mi se. Nrao le tre thoisi ya, nrao ni pap ni mthaima nrao tre thoisi ya, mana le jonom thangmo se mai ha. Chung juge ni ma salai ou ne bo Khupor Kaham Johon sung 3 ni tang 16, betha chung pore chung ma salai ou. Isor purthimbi no asuh so khe maya ongnang mi, are ou. Isor purthimbi no asuh so khe maya ongnang mi, bini bsala keha chouh chouh tongmo no ri ha. Je bung no khathoinai rao le kma yag nai se kroi kha, thoi yag nai se kroi kha, kmui yag nai se kroi kha. Himba jonom thangmo se mai ha, are. Jonom thangmo mai nai rao se. Are mi chung bari kha khe tongma abo jonom thangmo ni kautma kaham, khupor kaham no no angel rao bera mruh no saphai mi se, ta kri si di nrao, kri tongma kroi. Joto brouh ni bandra wo bari kha ka ye tongma kautma kaham nrao ni thing yo tuibi mi se, are hing. Ami kebroima point le chung bari kha ka ye tongma Jisu Khristo chini panda Kalbari kros wo thoi ye bini thui kthar bai khe ye chini pap tongmo busmoi rao no bini thui kthar bai khe sukhlai ye se chung le brouh kthar ong ye sorgo groinama wo chung thanngmaimo khe chung no lama phiao ri ou, chung jonom thangmo maimo ma chung mai mi, are mi bari kha khe tongma kautma kaham se chung uaingsouhma. Kebama le tma hing sing khe, kautang chung taoh le pore gana. Luk bsung 22 ni tang 11ma. Tma hing khe, tini yo nrao ni thing yo Khristo hing yag nai tuikhouhnai bagra keha Dayud ni doli wo achaiphai ha. Ro thaiha samchumo kebama point ang samchumo le tma hing sing khe, tma hing khe tini yo nrao ni thing yo Khristo hing yag naiha. Bo Khristo hingmo ni bthaima no chung sa bchilaima se. Bo Khristo hingmo le chini kau ya se de. Bo se chung bini kau no pho ma snung mi se. Khristo, Jisu Khristo, are hing ye chung hinglai ou. Mami Khristo bthaima bini thing yo gba phi tong. Are dei khe ne. Jisu Khristo, are hing ou. Bo Khristo hingmo le Greek kauthai se se de. Greek kauthai se Khristo hingmo le. Jisu Khristo hingmo le bo Khristo le Greek kauthai se. Akhe bo no Hebrew kauthai bai khe nai mi se khe Mesia ong ha na se de. English rao bai khe Christ, are hing di ne. Jesus Christ, Christ. Chini Kaubru bai pho chung pho Khristo hing no, Greek kauthai no chung pho snunglai ma thanng ha. Bo Greek kauthai bo Khristo, Jisu Khristo ba Khristo Jisu, are chung ma hingmo, mami Jisu no Khristo ma thepha sing phi, hing ya sing khe, Bo Khristo hingmo ni mean le thao phu ye raja ong ye song yagmo brouh, are se sa de. Khristo hingmo ni mean le thao phu ye raja ong yagmo brouh, are se. Tai se yaphang wo raja rao no raja songnaiha sing khe, aokchai se bung no thao bai khe bkhrouhchi yo lukhlai ye se de, thao bai khe ye bkhrouhchi yo lukhlai se ong yag ou, raja ongma song yagmo, yakmar thephai remo ma. Bkhrouhchi yo lukhlai ye se, thao mtom bkhrouhchi yo lukhlai ye se, olive thao bkhrouh lukhlai ye se raja song ou. Same abo dei khe se bo Jisu Khristo hingmo pho, bung no pho raja ongnai bai tuikhouhnai bagra ongnai hing ye ong yagmo brouh so se. Sorgo ni ching yo Kchusoyang Isor se oingpai ou hingmo se. Kehama ong yagmo le kma Jisu Khristo no knoi chung mchimai ou ya de. Bung no ong yagmo ma chung knoi khe mchimai ou. Kehama le tma hing sing khe pap brouh rao no tuikhouhnai wo panda wo ong yagmo ma. Bera bsa ong ye, dali yo thaih yag ye, haya wo thaih yag ye, chini Kaubru bai khe sa tha se khe phuja khe yag ye, brouh mnusu ni pap no tuikhouhma ni bo panda keha khe ong yagmo. Dangsi kroima bera bsa are hing ou, chung Bible pore khe mai ou. Dangsi kroima bera bsa ongnai ni panda keha khe ong yagmo. Tre keha khe oro chung pore khe mai ha, raja ongnai ni panda pho ong yagmo se Jisu Khristo no le. Mami sing khe chung uaisuh chung khathoimo Jisu Khristo le ro purthimbi yo bini second coming taoh wo phaima tong ou. Raja ni raja, ktorther ni ktorther, Chubagra ni Chubagra khe Jerusalem kuarenouh wo bung achouh ye bo purthimbi no bung ha tuiphi gra nai se, bo si saisa. Chung Palm Sunday chung Jisu Khristo le raja se, raja se hing ye chung Palm Sunday chung khajli blai tui ye chung berai lai ou ne. Abo ma purbi ni raja khe bung achouh nang ya ne. Singhason wo bung achouh nang ya se de. Himba chini khaphang wo raja ong ye se bung le thanng ha taoh le. Khakhomma rinaiha raja, khakchangma rinaiha raja ong ye se chini khaphang wo se bung raja chá ye bung thanng ha. Bo se chini mkoih bai thang bai khe nuhmaimo raja bung cháphai phi gra nai se. Future wo se abo khe buskang wo. Himba taoh chung uaisuh nai mi sing khe bung taoh pho raja no. Raja ni raja, Chubagra ni Chubagra se bung le. Ktorther ni ktorther se. Bo se taoh bung raja chámo khe bini raja ni singhason le bro hing sing khe chini khaphang wo se se de. Boro se bung raja chá tong ou. Khakhomma rinaiha raja are ou. Chung abo le boro mai sing khe Isaia bsung 9 ni tang 6 aro pore khe mai ou. Jisu Khristo no samo le khakhomma rinaiha raja are ou. Khamsangnaiha raja na khe. Jisu Khristo aidi tong mi sing khe khakhomma tong ou. Ang ma chá ya, ma nung ya phi tongphai ni khakhomma tui chromphlari ye tongmi naima Jisu Khristo se sa de. Tui kchang chromphlari ye tongmi naima raja se bung le. Aini nouh wo, aini khaphang wo Jisu tong khe bari tongthao ou. Aini thing yo Jisu kroi mi sing khe ang hopeless se, asama kroi brouh rao se ong ye tong ou. Mami Jisu se khakhomma rinaiha raja le khe ne. Aini thing yo, aini nouhkhong wo, aini poribar wo, aini bsaoh wo Jisu kroi ha sing khe khakhomma gboino kroi. Tei yar mi chung uaingsouhma le kma, Jisu Khristo abo Khristo hingmo le raja ong yag naiha brouh. Yar mi taoh wo le chung uaingsouh nai mi sing khe chini khaphang no raja chá. Bo se future wo le bung Dayud ni singhason no achouh ye raja ni ba raja, ktorther ni ba ktorther khe bung raja chá ganai se. Bible prophecy khemo tong ou. Angel Mari no bodei khe sasaomo tong ou. Abo le chung bro mai sing khe, Luk bsung 1 ni tang 32, aro pore khe chung mai ou. Bo prophecy khe fulfill ong ya khoma se sa de, ongphai ya khoma. Aro samo chung pore gana, akhe Chubagra Isor se bini mpha Dayud ni singhason bung no ri nai, are ou. Chubagra Isor se bini mpha Dayud, Jisu Khristo ni achaikhlaimo bungso chung ruhthaoh nai mi sing khe, Dayud ni bsa se kláiphi ou se de. Yar mi bo Dayud raja ni singhason no uchih ri phi nai, are ou se de. Prophecy khe sam se bo Jisu Khristo no tui ye angel Mari no sasaoh mi se. Nung bsa houh tuimo le, abo bsa le tma khe phi nai la buskang le sing khe, Chubagra Isor se bini mpha Dayud ni singhason bung no ri nai. Jisu Khristo ni achaikhlaimo bungso chung ruhthaoh nai mi sing khe, Dayud thing no thouh khe se ong se bini achaimo le. Jisu Khristo ni achaikhlaimo brem ong ha na. Yar mi abo mpha Dayud ni singhason, tei se yaphang wo, Dayud raja singhason no achouh ye ha tuimo dei khe, bung tuiphi gra nai sku. Tui ye tui ha, Taoh le tuimo chung nuh ya khou ni Jisu Khristo. Gada sahka wo ka se, bung Jerusalem wo raja se bung hahnang ou se de. Gada wo se ka khou. Bo se prophecy khemo tong ou, singhason no, mpha Dayud ni singhason no achouhgra nai se. Are mi chung uaingsouhma kma. Jisu Khristo no chung khathoimo le, purthimbi yo bung le taoh waiha bini second coming tong khou, singhason no achouhgra nai se, achouh ye borsi saisa bung ha tui nai se. Chung joto khathoinai rao pho, chung thoipai thanngphi pho, Jisu Khristo bai pal kchuha ni thing yo phaikhlai ye, bung raja chámo chung pho khakchang khusi khe chung pho tongsmailai nai se. Bari kha ka nai se, abo le bari khakchang nai se. Chung khathoimo Kchusoyang Isor Jisu Khristo se raja ni raja, ktorther ni ktorther khe bung ha tui ye bung achouh phuh wo, chung bini bsa rao, bini proja rao chung ong ye, bsa jora khakchang no, bsa jora khabahcha no. Nai di, aini kautma ang ro thaiha sa samchu ou. Jerusalem wo ang thanng ye betha berai mchu ou, Jordan toima rao thanng ye ang nai mchu ou, Jerusalem kuarenouh no baihkhruh tongmo rao no ang thanng nai mchu ou. Bo se aini thing rang kho poicha kroi, thanng nai mai ya. Kha bai hing ye kha tong ye ma tong ou. Bo se aini khaphang wo khakhoma Kchusoyang Isor rimo le tma. Ang taoh waiha purthimbi yo phai ye, abo Jerusalem zaga wo abo kuarenouh wo ang achouh ye raja chá nai se. Arphuh le nrao ano khathoinai rao pho, aini bsa rao nrao ong ye, aini proja rao nrao ong ye, ang bai pal Jerusalem wo tong ye, khakchang khusi khe tongma jora tong ou. Hingmo ma khaphang wo aini thing chrom phai ou. Aro se aini thing khakhomma ang mai ou. Khakhomma rinai raja Jisu Khristo ba, ano dei khakhomma ri ou. Taoh wo se ang rangkho poicha kroi, ang thanng naiphi mai ya, Jerusalem zaga wo gure naiphi mai ya phi pho. Nang phuh le ang asa ye tong, Jisu Khristo se raja chá ye achouhgra nai. Mpha Dayud ni singhason no bung achouhgra nai. Are ye chung Bible pore khe mai ou. Arphuh le chung joto se, chung thoipai thanng pho chung bahchaphi nai se. Chini bsaoh ba bsaoh bahai khe chung bahcha ye, Jisu Khristo bai pal khakchang ye, khusi khe tonglai nai se arphuh le. Bodei khe se chung uaingsouhma le Khristo Jisu ba Jisu Khristo hing ye, Khristo ma thepha sing ou. Raja ongnai panda ong yag naiha se. Tuikhouhnai panda wo ong yag naiha, aro panda no Jisu no le Khristo ma thepha sing ou, ro chung sima. Keduma point bari lau thanng ha, pho sa jrom se ga di. Keduma point le mai se khe chini kauma wo chung souhphai ha. Tuikhouhnai bagra, are hing ou. Tuikhouhnai bagra. Tai ma pho no sa, mani bo panda tuikhouh phi tong ha la bo le. Chini question le tong ou, tuikhouhnai bagra sing khe. Gbangma rao chung purthimbi yo pho chung ma tuikhouhlaimo rao pho tong ou ne. Keha brouh samung hamya tang ye jail wo klái thanng khe, tuikhouhnai panda kma kma dondi tong, abo rao ri ye ma tuikhouhlaimo pho tongphi mi ne. Bo se ro chung uaingsouhma le kma bo le tma ni bo panda tuikhouh mi ha sing khe, tai si yaphang wo chung Israel ni background no chung sa nai ra na. Bo tuikhouhmo ni kautma no. Israel rao brao Jisu Khristo brao Mesia no naisao se de, Mesia ma khe bo Khristo no se de. Brao le Mesia no naisaolai tong ou, abo ong yag nai raja no brao naisaolai tong ou. Brao naisaomo ni brao ni bthaima le tma sing khe, abo bini yak brao khe sleing klái ye tong mi. Brao ni raja kroi kha se de. Roman Empire ni tol wo se brao ma tong ou, Jihudi jati rao ni, Israel jati rao ni raja kroi. Jihudi jati rao ni raja kroi, bini tol wo se brao ma tong mi. Aro se brao ong yag naiha abo Mesia, abo Khristo no brao naisaolaimo le tma sing khe, chini raja ni raja khe singhason no achouh ye brao ni ktorther ni ktorther ye ha tuima no se brao le nai ye brao Mesia no naisaolai ou. Are se Jisu Khristo le abo dei khe ong ni raja bung phai mi ya khou. Bung poila phaimo ma le, chung phola wo chung sleing kláipai ye tongmo se ne. Soitan ni yak wo chung sleing kláipai ye tongmo no tuikhouh ni hingmo le phaigra mi se. Soitan ni yak wo chung sleing kláipai ye, Soitan ni chung kau la ye chung sleing kláipai ye tongmo no. Abo no bini Kalbari kros wo bung thoimo bai khe, bung chung no paikhouhmo bai khe, bini thoi kthar bai khe chung no paikhouhmo bai khe se abo sleing wo chung klái tongmo ni tuikhouh ni phaigra mi se. Bo se Jihudi rao khe abo no le uaingsouhmai ya. Amo se brao Jisu Khristo no yachaohlai ya, Jihudi rao taoh pho brao yachaohlai ya. Kauphi duari are sing ou Jihudi rao le. Mami brao choungmo bai khe kthalai ya mi. Brao choungmo kha no raja ni raja ongma se. Abo Roman Empire no buphai ye Jihudi ni keha raja bahcharma se brao choungmo kha no. Bo se Jisu Khristo khe chung phola wo Soitan ni yak wo chung sleing kláipai tongmo no tuikhouhnai hing ye se Jisu Khristo bini poila phaimo ma le. Are mi no chung uaingsouhma le tma sing khe, Jisu Khristo le chung pap wo sleing klái tongmo, abo Soitan ni yak wo chung sleing klái tongmo no se tuikhouh ni phai mi se. Bo ni kautma le chung Bible pore khe chung mai ou. Mathai bsung 15 ni tang 21, aro pore khe chung mai ou. Tma hing khe, bung le bini brouh rao no brao ni pap dosa ni tuikhouh phai nai se. Ro chung srai khe pore khe mai ha. Jisu Khristo phaimo le tma ni baoh panda phai mi? Bung le bini brouh rao no brao ni pap ni dosa no tuikhouh ni phai. Pap ni dosa wo chung kláipai tongmo, abo Soitan ni yak wo sleing kláipai tongmo no tuikhouh ni se bung poila bung phaimo le. Are mi ro chung uaingsouhma le bung tuikhouh ni phaimo le pap bo dosa kláipai tongmo se. Soitan ni yak wo sleing klái tongma se, Roman Empire ni yak wo sleing klái tongmo ya. Himba chung pap bo chung sleing kláipai tongmo. Nuhmai yama. Tei mama bo sao, nuhmai yama ni tuikhouhmo ma se. Nuhmai ya khe taoh chung Soitan ni yak wo chung sleing klái mi hingmo chung nuhmai ya se de. Koi bai thao nuhmai ya. Arphuh je brouh Jisu Khristo no khathoi ya rao le, abo Soitan ni yak pho sleing kláipai tongmo. Bo purthimbi mnaohma zaga hai chung ma salaimo le tma phi? Soitan ni yak wo sleing klái tongmo mnaohma zaga chung mai ou. Chung khathoinai rao khe karamo wo chung le maisingnai rao hing ou Jisu Khristo. I am the light of the world, are hing ou. Ang le purthimbi ni karanaima se, are hing ou. Abo ni khlomo chung le maisingnai rao se. Are mi se chung uaingsouhma le kma, chung le abo karamo gboi yo chung le mainai rao se. Tre khe last point sanai, kestima point. Chini kauma chung ma pore khe mai ha, tuikhouhnai bagra are hing ou. Tuikhouhnai bagra Dayud ni doli yo ba Dayud ni para wo achai phai ha, are hing ou. Dayud ni para wo achai phai ha. Tma mi Dayud ni para wo achai nang phi tong? Dayud ni para khe buktui se khe Bethlehem se sa de. Bethlehem se. Dayud ni para wo achai ma. Tma mi nang phi ye tong? Chini question mark se sa de. Tuikhouhnai bagra keha Dayud ni para wo achai phai ha. Dayud ni para wo achai ma nang phi tong? Tma mi Bethlehem para wo achai nang phi tong? Question hana se de. Keha ma ro chung sima le kma, Mika duari sasao bsung sungma ni tang noima aro pore khe chung mai ou. Ro Mika duari skang chi sasao tong ou. O Bethlehem Ephratha, doli steh phi tong pho, Israel jati ni bsing doli steh thaoh si se bo Bethlehem khe. Being bai khe ye, doli steh hing ye saoh kate tongphi pho. Being bai khe doli ye steh kate tongphi pho, aro se tuikhouhnai bagra khe achaima. Mika duari pho sasao na khe. Abo kautma, Mika sasaomo kautma pungphai ye yag ya se de. Jisu Khristo bung achaimo ni kautma le taisi yaphang cho Jihudi rao ni duari ongnai rao, Israel ni duari ongnai rao skang ching sasaopai tongmo se. Abo ruh wo se khroh khroh khe achai ou, arphuh Jihudi rao khe yachaoh lai ya, accept khe yang kau hana khe. Emi Mika duari pho ma sa ou, O Bethlehem Ephratha, nini doli steh phi tong pho, nini thini se aini bandra wo keha bahcha nai, Israel rao ni bsing yo ha tuinai ong ye. Israel ni bsing yo ha tuinai ong ye. Are mi ro chung uaingsouhma le kma. Khe bo Bethlehem hingmo mani chini kau bai khe tuikhlai ha sing khe, bo Bethlehem le Hebrai kauthai si se de. Bo Bethlehem hingmo no chini kau bai khe tuikhlai mi sing khe, ada ni nouh de hing na, nale awai ni nouh de hing na. English bai khe hingphi ou, house of bread hing phi ou se de. Bethlehem hingmo ni meaning si se de. Awai ni ba ada ni nouh. Are hing se Bethlehem hingmo le. Are mi ro chung uaingsouhma tma mi bo Bethlehem wo achai nang phi tong khe Jisu Khristo hing sing khe, bung le rangma ni ada si se de. Chung thema sima le kma, Jisu Khristo le tma, chung no mthangnaima ni keha ada si se de, bread se, chámung se. Chung butui mai sing khe, Khupor Kaham John chapter 6 verse 35, aro pore khe chung mai ou. I am the bread of life, are hing ou. Rangma ni ada le ang se, are hing ou se de. Are mi Jisu Khristo le chung no mthangnaima rangma rimai ni ada mo panda no, abo ada ni nouh wo achai phai mi se de. Bethlehem, rangma ni ada, para wo so achai phai mi se. Rangma ni ada wo. Mthangnaima. Bread of house, are hing ou. Jisu Khristo khe sa, I am the bread of life, are hing ou. Rangma ni ada le ang se, are hing ou. Are mi ro chung uaingsouhma le kma, Jisu Khristo Bethlehem wo ma achaimo thema point le, ang le nrao no mthangnaima chámung so se ada se. Ang no chá di, are hing ou ne. Chung sacrament chung ma chálai mi ne, Probu ni panda hing ye. Bo le aini bsaoh bsaoh se, aini bahaing ni bahaing se, aini bsaoh ni bsaoh se, aini mthui ni mthui se hing ye chung hinglai ye ma chálai ou. Abo ma le tma hing sing khe, Jisu ni bahaing no skaoh chá tong ya se de. bung no khathoimo ni, bung no yachaoh lamo ni keha china mari se. Bung se sa ye tong ou. Rangma ni ada le ang se, are sa tong se. Chámung se ang le. Nrao jonom wo thang tongmo ni rangma ni ada le ang se. Rangma ni ada bung mo panda no abo rangma ni ada ni para wo, nouh wo abo Bethlehem wo bung ma achai phai ha. Thainima wo samchu wo bung Bethlehem ma achaimo ni bthaima. Thainima le tma hing sing khe, bo Bethlehem para wo no bo bera mruhnai rao mruhpai tong se se de. Khe abo bera mruhnai rao bera mruhpai tongmo abo bera le tma bo panda ma mruh mi ha sing khe, Jerusalem wo Israel jati rao le karbeingmo sal palo boi bera bsa mungdali ma ri ou, puja ma ri ou, srai kau khe. Bera bsa dangsi kroima bera bsa no Jerusalem kore no wo mungdali ri panda wo bera mruhnai rao se abo bera mruhnai rao le. Jerusalem kore rao ni official bera no se Bethlehem para wo se. Aro Bethlehem para ni bera no la ye se Jerusalem kore rao wo tnang ye mungdali ri ou se de. Israel rao brao karbeingmo ni mungdali rimo. Are mi Jisu Khristo le tma ongphi ha la? Bung Bethlehem wo achai nangmo le, nrao abo karbeingmo bera bsa nrao bosi boi nrao palaolaimo wa, abo karbeingmo bosi. Taoh le ang se bera bsa ong ye, joto brouh mnusu ni pap no tuikhouh ni panda ang se bera ong ye se, ang se Bethlehem para wo ma achai phai ha. Msu nuh ya se de. Jisu Khristo achaimo argument kri kau. Ada khe sa ou Jisu Khristo achaimo le msu nuh wo hing sanai tong ou. Ada khe msu nuh ya. Bera nuh wo se. Bethlehem para le msu nuh se kroi. Are ong se de, msu nuh se kroi. Bo se bera mruhmo, bera mruhnai rao, tai bo chung pore khe mai le kene. Bera mruhnai rao se tong ou, Jerusalem kore ni official bera mruhnai rao se. Bodei khe se Bible scholar rao pho argument onglai ou. Ang pho no khathoi ou, asa ou mami Jisu Khristo Bethlehem wo achaimo le, bung le abo bera ong ye, abo bera nouh wo so achai mi se. Danggai yo se bung no msu mi are song ne. Danggai yo. Abo le msu ni danggai de ong ha, akhe bera nouh ni danggai de ong ha. Bible scholar pho sisouhmai ya. Arphuh sanai rao sa ou bo le msu nuh ya, bera nouh wo se bung le achai ou. Bera nouh wo so se bera bsa ong ye, abo danggai yo mthu ou, tai se yaphang wo Israel jati rao abo brao bosi boi karbeingmo bera bsa se, abo danggai yo mthu ou se achai khe. Jerusalem wo thanng ye karbeingmo mungdali palama se abo bera. Bo se Jisu khe kma phai la. Taoh le ang se bera bsa ong ye, tre le ang keha mungdali rimo bai khe nrao tre le mungdali ri nang si ya. Are hing se Jisu Khristo Bethlehem wo zaga, abo bera nouh wo bung nuh thaoh la ou. Bera nouh wo se. Nrao joto pap ni panda karbi ye khuinai ni panda. Ami Jisu Khristo ni tre keha mung le bera bsa se bung le. Jisu Khristo ni tre keha mung le dangsi kroima bera bsa se. Baptisma rinaiha Johon Jisu no nai ye kma ma sa, chung Bible kautang pore khe mai ou. Khupor Kaham Johon bsung 1 ni tangkhol 29. Abo ni tre sal wo khe Johon Jisu no bini bkhaoh bai phaimo no nuh ye sa ha, Nai di, Isor ni bera bsa, purthimbi ni pap no roih khuinaiha. Baptisma rinaiha Johon Jisu no nuhsao ye Jisu ni porichoi no bung samo le tma hing sing khe ro chung pore khe mai ha. Nai di, Isor ni bera bsa, are hing ou. Isor ni bera bsa, purthimbi ni pap no roih khuinaiha. Are hing ye Jisu ni porichoi no baptisma rinaiha Johon ro sa ou. Bera bsa se Jisu Khristo le. Tai se yaphang Israel jati rao karbeingmo bera bsa brao bosi boi, bosi boi brao palaolai ye tong ou. Akhe abo bera bsa le brao buktui chilai Bethlehem ni bera nouh wo se, brao bera no lahoih ye brao Jerusalem wo mungdali ri ye palaolai ou. Bo se taoh le ang se bera bsa ong ye Jisu Khristo se Bethlehem para so, abo so bung achai ye se joto ni bo panda, karbi nai ni panda, pap phim ye khui nai ni panda wo, bung se bera bsa kthar, dangsi kroima bera bsa ong ye se bung purthimbi yo achai ye Kalbari kros wo bung thoi ye bini thui kthar bai khe se brouh mnusu no tuikhouhmo ma. Abo Bethlehem para se bung ma achai phai ou. Are mi ro chung uaingsouhma le kma Bethlehem bung achaimo ni, Bethlehem para bung achaimo ni bthaima le, thema le, bung le abo rangma ni ada, abo Bethlehem para wo achai ni nang tong. Bethlehem ong kha no, bread of house se. Thainima khe kma mai la, Bethlehem para wo no bera bsa mungdali ma achai ou. Bung le abo bera bsa ong ye, brouh mnusu ni pap no tuikhouhnaiha bera bsa ong ye bung ma achaiphai ou. Are mi chung uaingsouhma le kmar to chung kesni point no chung tui ye chung salai ha. Jisu Khristo ni kautma no tui ye angel rao bera mruh rao no kautma kaham saphaimo kautoi se, bo chung poremo rao le. Are mi chung uaingsouh nai na, Jisu Khristo le chini pap joto ni bo panda wo Kalbari kros wo thoi ye tuikhouhnai panda se bung ma achaiphai mi. Bari khaka ye khabahcha ye tongma kautma kaham se. Bari khabahcha tongma kautma kaham se. Abo no sa ou, ta kri di. Bari khaka ye tongma nrao ni bo panda wo tuibi mi se, are hing ou. Joto brouh ni bo panda wo bari khaka ye khakchang tongma kautma kaham nrao ni thing tuibi mi se. Bo kautma kaham le chung ma chouh khna ye chini thing jora chouh te mai ya. Joto no ksaih rima kautma kaham se. Ro chung pore khlai khe mai ou tola wo. Bera mruhnai rao, abo ma joto rao brao Jisu Khristo no brao thanng nai pai khe, brao pherao phuh le, abo brao khnamo ma joto rao no para boi para boi sakhouh khnari ou. Bo kautma kaham le pho tongma kautma kaham ya. Are dei khe ne. Are se bera mruhnai rao le brao thanng ye Jisu Khristo no brao thanng malai ou. Malai pai pherao khe para para ha se abo kautma kaham brao khnamo simo rao no Jisu Khristo tuikhouhnai bagra Mesia achaimo no nuh ye sakhouh ye khnalai ou. Tei ma ba pore ha le khe, tang 17 yo. Tang 18 yo khe chung tre maiphi ha. Khnanai rao khebu lih ong pai ha are hing ou. Lih mangnai no, khupor kaham kautma no khna ye lih ong pai ha. Are mi chung uaingsouhma le kma, bo khupor kaham no sathaohmo kautma le chung pho phoh te mai ya. Chung mai sni bo bera mruhnai rao pho brao thing jora phoh te ya bo kautma kaham no khna ye. Brao mai musni jora brao sakhouh ye prochar khe ou. Are mi khakchang ha, tini no bo Isor ni kautma chung gbangma salai ha, nrao mchinai asa khe ou, chini chung salaimo, gothemo bai chámo jora wo chung no mchi mai nai bai khe samung wo phramai nai, Kchusoyang Isor srabo kta kri ong thou. Khakchang ha, dora le tuithei no chi yaphai ri ou.